Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chiwaya ndi mzangayo Savita Wilima. Koma poyamba nayi mitu yake. Boma lati anthu adziwa china chilichonse pakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe panafa Dr. Saulus Chilima omwe anali wachiwiri kwa president ndi anthu ena 5 a World Bank apereka ku boma la Malawi thandizo la $35 million lothandizira pa ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno. Ndipo a Malawi National Council of Sports alengeza kuti anthu atha kuyambiranso kumachita masewero osiyanasiyana litawayimitsa kaye sabata yatha. Takulandirani munkhani zathu. Nduna zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yati anthu adziwa china chilichonse pakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe inachitika ku Chikangawa ku Mzimba ndipo panafa Dr. Saulus Chilima omwe anali wachiwiri kwa president ndi anthu ena 5. Ndunayi yanena izi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Akunkuyu ati zokambirana zili mkati kuti pachitike kafukufuku okomera aliyense pa zomwe zinachititsa ngoziyi. Mungati kudziwa kuti pempho limeneli lokuti tithandizidwe ndi amayiko ena kapena amalindo ukadaulo wina popanga kafukufuku wapadera osakhala ongokhudza ma-agencies aboma okha. Pempho limeneli likugwirizananso ndi zimene apempha akumabanja kuphatikiza kubanja la Vice President, akumabanja nawo komanso ngakhale ampingo ndi amalawi onse kumvetsetsana ndi President aja kuti pakufunikadi kuti pakhale ena amene akhoza kutithandizira kufufuza mwapadera kuti tidziwe chimene chidagwetsa ndege imeneyi. Kotero ndifotokozera Malawi kunena kuti padakali pano zokambirana zili mkati motengera ndi pempho limene boma lapereka ku madera osiyanasiyana ndipo zafika patali kwambiri kokuti ngakhale lero lino mamiting ena akuchitika ndipo zikuonetsa kuti tilandira thandizo limene lolo kuchokera kwa anthu ozidziwa bwino kwambiri, mayiko ozidziwa bwino kwambiri, makampani ozidziwa bwino kwambiri amene atatithandize pa nkhani imeneyi. Ndipo sipapita nthawi zikangotha zokambirana zinazo ndiye kuti tikuyitananinso kuti tifotokozere mtundu wa Malawi kuti kodi kafukufuku amene ayambika liti ndipo ndi ati amene abwera mokali kuti atithandize. Koma ndikutsimikizireni kuti zotsatira zonse za kafukufuku amene achitikeyo ziperekedwa kwa onse akubanja komanso nkhale kwa Malawi onse kuti azidziwe. Achinyamata achipani cha UTM chigawo cha kumpoto ati nkofunika kuti anthu asunge bata pamene akupitiliza kukhuza maliro a Dr. Saulus Chilima omwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Kansala wa ku Lupaso Nkholongo Kunzuzu Asizi Nkosi ndiye wanena izi poyatsa makandulo pokumbukira malemuyu. Jackson Sichali wadza ndi ripoti. Ankosi anati malemu Dr. Chilima anali munthu wamasomphenya okonda dziko lake komanso olimbika pa ntchito zomwe zinachititsa kuti anthu ambiri achite chidwi ndi utsogoleri wawo. Pachifukwa ichi Ankosi anapitiriza kunena kuti nkofunika kugwirana manja posunga bata ndi mtendere pa nthawi ndi cholinga choti masomphenya awo otukula dziko lino apitirire. Mumazowa cha zinthu zambiri zikachitika tendi zisamangira kwambiri kwa Mulungu. Chifukwa napereka example ya Prophet Elijah. Paralizi maya amene anakhala nthawi yayitali osabereka mwana, Prophet anampembera mwana uja kubadwa, kwapezeka kuti mwana uja sanakhalisa namwalira. Chimene anapanga zimayi uja anapita kwa Prophet. Sura anayamba kusokosa kutukwa na Mulungu iye anathamanga kupita kwa Prophet utakufusa zimene mauza anyamata zawo zachitika izizi Mulungu ali nthawi yake. Tendi chivomereze Mulunguyo, tendi mulirire atibweresera wachinyamata wina amene atenga pamene Chilima anasiyira. Chifukwa kuone zipani zina mziko muno amene anayambisa palibe koma zipani zozikuchita bwino. Koma zota chinyamata panopa azikhala busy kuloza na chala ayi. That's why nabwera message yanga ndapanga ikale chakoti ayi. Tieni tipange focus tendi mpembe Mulungu tendi bwerese bata. Mmodzi mwa achinyamata omwe anakonza mwambowu apita mpaso analimbikitsa achinyamata mdziko muno kuti apewe mchitidwe waziwawa ndi kukonda dziko lawo. Ine ndikuona ngati sichanzeru kuti munthawi yoti tikudandaula kuti taluza munthu wankulu an inspiration kwa achinyamata
munthu omwe atiphunzitsa zinthu zambiri kuti tisakhale amantha osafowoka kuti tizambisa udani pakati pathu. Ndikuona ngati nchinthu chopanda nzeru. Instead kuti tikhale pamodzi tilire a vice president athu Mulungu watenga. We can't question kuti watengeranji. Na would rather kuti tipiteso komweko komwe watengayo tumuze kuti ambuye where to from now because we've lost taluza munthu ofunikira. Pakali pano anthu a mzinda wa Mzuzu ati adziwa kukumbukira malemu Dr. Saulos Klaus Chilima ngati munthu mmodzi okonda dziko lake komanso ofuna kutukula miyoyo ya anthu ena. Jackson Sichali, MBC, Mzuzu. Bishop Fano Magangani wa mpingo wa Anglican mu diocese ya Kumpoto kuno ku Malawi walangiza anthu kuti apewe kufalitsa zinthu zabodza pamene anthu akupitiliza kukhuza imfa ya anthu omwe anafa pa ngozi ya ndege lolemba sabata yatha ku Mzimba. Poyankhula ndi MBC, Bishop Magangani anati kufalitsa zinthu zabodza zokhudza ngoziyi kutha kusokoneza zinthu m'dziko muno. Tendele ngofunika kwayamba tithokoze kwambiri chifukwa cha mtsogoleri wathu president athu adziko lino amene aima monga ngati tate pobweretsa umodzi kuti anthu akhoze kumayankhula amene angayankhule komano chonse imene ingathere nkuti panga ife tonse kutionetsa njira yoti tingadutse njira makamaka ya mtendere. Tithokozeso ampingo mmene adalalikira potithandiza kuti tonse tibweretse mtendere. Tithokoze akubanja amene sunawo anayesetsa kuyankhula zinthu zobweretsa mtendere kotero kuti anthu adera anayenera kutengera zitsanzo za magawo sewa amene atchulidwa kuti nawonso akhale chida cha mtendere kuti ponse mmene tikhala zimene tiyankhula zimene tichita tidzifunse kuti tikuyankhula izi muchoonadi kamene tikuyankhula mu mtendere pamene ife ndife chida cha mtendere. Francis Oyera adayankhula mawu kuti ife tonse tiyesetse kukhala zida za mtendere kuti pamene pali udani tifesepo chikondi, pamene pali kutaya mtima tifesepo chigwirizano, kuti pa zonsezi ifeyo titenge udindo obweretsa mtendere mu dziko lino. Tikudziwa kuti munthu amene tataya ndi munthu opambana kwambiri. Tithokozeso ampingo chifukwa tilionetsera chithunzithunzi kuti ndi odala. Nde ngati amsankha kukhala odala atipatsa chitsanzo chabwino kuti nafenso tibweretse mtendere chifukwa munthu amene tikumulirayi watchulidwa kukhala odala amene angabweretse mtendere mitima mwathu komanso mtendere pa dziko la Malawi. Tapempha anthu pamene akupitirira kulira adzilira mwa mtendere, alire mozindikira maudindo ndipo asakhale anthu ofalitsa uthenga wabodza koma uthenga woona umene iwo angayankhule muchoonadi chapamtima kumoseti zinthu zabodza. Tiyeni tisunge mtendere, mwambo komanso chigwirizano. A World Bank apereka ku boma la Malawi thandizo la $35 million lomwe likuposa 60 billion kwacha zothandizira pa ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno. Mlembi mu nduna wa zachuma Abechani Cheleni wati ndalamazi zithandiza pa ntchito yokweza miyoyo ya anthu m'dziko muno. Ndalama zimenezi za GCD ndizofunikira zedi. Ndi ndalama yokwana $85 million imene kwena kuti ithandizire kuti kayendetsedwe kathu ka zinthu kakhale kosavuta. Zina mwa zinthu zimenezo zanthauza kuti ngati pali mavuto adzidzidzi ndalama zimenezi zikhoza kutithandizira kuti tithane nawo mavuto adzidzidziwo. Ngatinso pali ma programs ena mwina anthu akusowa chakudya ndalama zimene zikhoza kuthandizira kuti mbali imeneyo iyendenso bwinobwino. Pambali pokuti zizindi nkhani zathu zikupitilira. Wapampando wa National Youth Council of Malawi NICOM Duncan Chiani wati kwa zaka zinayi zapitazi bungweli lakhala likulephera kugwira zina mwa ntchito zake moyenera kamba kosowa mlozo otsogolera ntchito zake. Achiani alankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano omwe amakumana ndi mabungwe osiyanasiyana pofuna kumva maganizo awo pa ndondomeko yoyendetsera ntchito za bungweli zomwe akuzikonzanso. Olive Phiri wadza ndi ripoti ili. Bungwe la National Youth Council of Malawi cholinga chake ndikupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana zokhudza achinyamata komanso kuchita kalembera wa mabungwe achinyamata. Wapampando wa bungweli Duncan Chiani wati bungweli lakhala likugwira ntchito kwa zaka zinayi zapitazi popanda ndondomeko yowatsogolera pakagwiridwe ntchito
kamba kosowa ndalama komanso kuthekera kwa adindo kuti akhazikitse ndondomekoyi. Achiyani atakufuna kuti ndondomeko yomwe akhazikitse pakadali pano yomwe ndi ya zaka zisanu zikubwerazi ikhale molingana ndi masomphenya Malawi 2063. Iwo anapempha mabungwe okhudzidwa ndi ntchito za achinyamata kuti apereke maganizo ndi mfundo zomwe zikhale mu ndondomekoyi zothandiza kukwaniritsa masomphenya awa. Ndondomeko imeneyi ithandiza chifukwa chokuti munthu sunga yende ulendo opanda chicha pa Chingerezi timati map. So ndondomeko imene timatchula strategic plan ndi kufuna kuti tizichita zinthu mwadongosolo zoona kuti tulowera kuti tukafika pati kodi pokafika apo tufuna kakhalira panga titapindula chani. So strategic plan kapena ndondomeko imene tukhazikitsa ni ndondomeko imene bungwe lina lililonse limene lili serious ndikugwira ntchito imene ikunena kuti bungwelo igwira imayenera kukhala nalo. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi akuluakulu akumaunduna komanso nthambi za boma, mabungwe omwe si aboma, mabungwe achinyamata komanso mabungwe azipembedzo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Alimi omwe akugwira ntchito m'minda ya chitsanzo ayamikira a Food and Agriculture Organization FAO polimbikitsa ntchito zothandiza kupititsa patsogolo ulimi wa mbewu komanso ziweto. Izi azinena pamene akuluakulu a FAO amayendera zina mwa ntchito zomwe zikudziwika kuti Promoting Sustainable Partnerships for Empowered Resilience. Nayu Owen Mavula ndi ripoti. Kumangochi, bungwe la Food and Agriculture Organization FAO lakhala likugwira ntchito zosiyanasiyana zolimbikitsa ulimi, ndipo kwambiri ntchitozi ndi zolimbikitsa ulimi wa mthirira, kulimbikitsa kulima mbewu zomwe zimapirira kumavuto akusintha kwa nyengo. Ntchitozi akuti zadzetsa kusintha kwakukulu pakati pa anthu okhala m'madera osiyanasiyana, monga momwe akufotokozerera mmodzi mwa alangizi za ulimi m'boma la Mangochi, Diana Penifolo. Alimi akumatha kupanga pakafukufuku okha. Komanso alimi kudzera mu maphunzirowo, alimi asanalime mbewu ija akumatha kuona kuti kodi kupanga masamu awo kodi tikalowetsa zinthu mu mbewu iyi pamalo okula 1 ekala. Mbewu yomwe iso ndikupanga ujeni malo amwe a 1 ekala kupanga po ulimi wachimanga chimene chingatutse ndalama zambiri ndi chiti. Kudzera mu ntchito ya Prosper, alimi ochuluka akugwira ntchito zawo m'magulu pokhazikitsa minda yachitsanzo komwe akuzama pa nkhani za ulimi mothandizidwa ndi alangizi pa zamomwe angapitisire patsogolo ntchito za ulimi osiyanasiyana. Chimwala Farmer Field School yomwe ili mdera la mfumu yayikulu Chimwala ndi limodzi mwa magulu olozeka ochokera mu ntchitoyi. Wapampando wa gululi alimbanazo Chimwala akuti alimi akuchita bwino pa ulimi wawo wakudimba. Anthu tinali wokonda mwina kupha nsomba kupita ku South Africa, koma chifukwa cha ma project ngati amene anabwesa zimenezo panopa ifeti kusinda sopandi kulowa ku ulimi kamba ka Prosper kuzera ku FAO. Enanso omwe akupindula ndi ntchitoyi ndi agulu la Isa Mponda Tianjane Farmer Field School omwe akuchita ulimi wa nthochi, ndipo a Helena Mpotola ndi wapampando wa gululi. Kulitsa nthochi komanso tikutolera ndalama imene kutithandiza kuthumba lathu imene sotagula nkhuku zokwana 27 kugwera mulimi aliyense. Komanso chimodzi mwa icho munthochi yomweyi ndi chakudya. Kupatula kulimbikitsa ulimi wa mbewu zosiyanasiyana, ntchito ya Prosper akuti ikulimbikitsanso ulimi wa ziweto monga mbuzi komanso nkhuku, ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo miyoyo ya alimi pokhala odzidalira pachuma komanso chakudya. Promoting Sustainable Partnerships for Empowered Resilience, Prosper ikugwirika m'maboma a Mangochi, Balaka, Phalombe ndinso Chikwawa. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mawanja opitilira 1000 ayamba kusunga ndalama zawo ku mabanki kutsatira ulangizi wa bungwe la kadi. Mmodzi mwa akuluakulu aku kadi, Atheo Machirwa, wati bungwe lawo lidayamba kupereka upangiri pamomwe mawanjawa angapititsire patsogolo ntchito za malonda m'madera mwawo. Zambiri mulipoti la Trust Office.
ndondomeko yoti mabanja ambiri achoke mu mphawi ndi kuyamba kusidalira pachuma ndi mbali imodzi ya ntchito zomwe akuzitcha kuwala Atrapoa Graduation Project. Cholinga cha ndondomekoyi nchoti mabanja achoke mu mphawi komanso asiye kudalira ndalama za mtukula pakhomo kuti azichita ntchito za malonda zomwe ziwathandizire kuyima paokha. Mmodzi mwa omwe apindula ndi ndondomekoyi ndi a Dickson Ngoma ochokera mmodzi mwa abimphi kwatiye Chiwere. Iwo ati banja lawo komanso chuma chawo chasintha kuyambira momwe adapanga ganizo lolowa ndondomeko yakuwala. Chifukwa cha maphunziro awo amene akutiphunzitsa alangizi athu pano pa moyo wanga uli wosintha kwambiri chifukwa ndikupezeka ndi ndalama. Business yanga ndinayamba ine ndi ndalama yochepa kwambiri 30,000 koma pano pa ndi ndalama ndithu yochulukirapo kumafika 600,000 fa pa tsiku monga mukuonera makasitoma amene alili panomu ndimatheka kupha nkhumba ziwiri tsiku limodzi kumamaliza. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la CAD Atheo Machira ati bungwe la CAD mothandizana ndi Christian Aid komanso IFAD lipitirira kufikira mabanja ambiri kuti akhale oyima paokha. Chiyembekezo chathu ndi chokuti tikufuna project ikamatha tione kuti mayanja anthu amene tikugwira nawo ntchito kudera kuno kuti asintha kuti akhala ozimira paokha kuti pa mphawi paja asunthako ndithu pang'ono ende kuti akukwanisa kudya katatu pa tsiku komanso akwanitsa kudya zokudya za magulu onse 6 komanso kuti mayanja amene tikugwira nawo ntchito anawo onse akupita ku sukulu. Bungwe la CAD likufikira mabanja oposera 2,000 ndi ndondomekoyi m'maboma a Mchinji komanso Dowa. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo mu nkhani za masewero Malawi National Council of Sports alengeza kuti anthu mdziko muno atha kuyambiranso kumachita masewero osiyanasiyana litawayimitsa kaye sabata yatha. Bungweli linayika chiletsochi popereka ulemu kwa yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu omwe anafa pa ngozi ya ndege mu nkhalango ya Chikangawa ku Mzimba. Edgar Ntulumbwa ndi mneneri wa bungweli ndipo akufotokoza. Ndizonadi kuti ngati ma National Council of Sport tatulusa ndithu chikada chimenezi chomwe tikwapempha anthu onse okonda masewero osiyanasiyana dziko muno kuti akhoza ndithu kuyambiranso kuchita za masewero osiyanasiyana malinga kuti mbuyo mu tidayika chiletso kuti pa nthawi imene tikulira pamene tidataya a vice president komanso anthu ena asanu ndi atatu naletsa kuti pasachitike masewero ena aliwonse cholinga chofuna kuti tiyime limodzi komanso tipereke ulemu kwa anthu amene anatisiya pa ngozi ya ndege imeneyi. Council tanauti yayi potitalira majotayika pamene talembaso chikatana kuti yayi anthu okonda masewero osiyanasiyana akhoza ndithu kuyambiranso kupitiriza kuchita nkhani za masewero. Langizo lomwe lapite kwa anthu ochita za masewero osiyanasiyana ndongoena kuti pa nthawi imene akupanga masewero awo tithe kukumbukira komanso kubwera pamodzi tikhale ndi mzimu wa mtendere tilimbikitse kuchita zinthu mwa mtendere pasakhale zinthu zilizonse zobweretsa chisokonezo kumankhani ya masewera. Izi cholinga choti tikumbukire anthu amene atisiya ndithu pa ngozi imeneyi. Tikapempha anthu kulikonse kuti tipange zinthu za mtendere tipange zinthu za umodzi. Tikatere tamaliza nkhani zathu madzulo ano koma tisanapite nayinso mitu yake. Boma lati anthu adziwa china chilichonse pakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe panafa Dr. Saulos Chilima omwe anali wachiwiri kwa president ndi anthu ena asanu ndi atatu. A World Bank apereka ku boma la Malawi thandizo la $35 million lothandizira pa ntchito zosiyanasiyana m'dziko muno. Ndipo a Malawi National Council of Sports alengeza kuti anthu atha kuyambiranso kumachita masewero osiyanasiyana litawayimitsa kaye sabata yatha. Pezani zambiri pa mbc.mw, MBC Digital, tsamba la Facebook, Instagram ndi X. Munali ndine Aida Chiwaya ndi nzanga Yusavita Wilima. Mwakoma nonse.